Uair dhen robh saoghal, bha mac-bannraig air an robh Dòmhnall mar ainm a-muigh san rainn e fhèin 's an cù aige, Carag. Bha iad a' sireadh caorach a chaidh air chall. Bha iad le chèile a' dìreadh bheann is uchannan fad an latha, ach cha robh sgeul air a' chaora. Aig ciaradh an fheasgair, thuit ceò uabhasach trom air an rainn, agus chan fhaiceadh an cìobair òg leigheas. Chùm iad orra a' dìreadh 's a' teàrnadh anns a' cheò, gus mu dheireadh thall, bha Dòmhnall a' faireachdainn mar gum biodh e an uchd a' bhàis le cinnt-bìdh. Ann am priobadh na sùla, gu dè bha air am beulaibh ach bothan beag tughaidh is crùistean laisteas san uinneig. Ghnog Dòmhnall air doras a' bhrùchlaig taighe a bha seo, agus 's e cailleach ghrànda is croite oirre a thàinig a dh'fhosgladh an dorais. "Ò, mo ghràdh air a' ghille," thuirt i ann an guth critheanach. "Thig a-steach, thig a-steach." Chuir i an làmh air a' ghàirdean ga tharraing am broinn an taighe, agus mhothaich e do rudeigin a chuir eagal a bheatha air. Bha dà òrdag mhòr a' fàs na làimh. Dh'aithnich an gille nach robh a' chailleach seo cneasta. Shuidh e air being a bha fon uinneig, 's Carag na shìneadh mu chasan. Bha a' chailleach mhì-nàdarrach a tha seo a' sporradh mun stòbh, deasachadh rudeigin a chagnadh a' chìobair òg agus Carag. "Siuthad, leòig," ars ise, 's i a' tilgeil pìos de ròpa thuige. "Nach ceangail thu an cù mòr fiadhaich a th' agad an sin leis an ròpa làidir a tha mi a' toirt dhut." Nis, bha Dòmhnall beag, ach cha robh e bog. Chrùb e sìos agus thilg e an ròpa fon bhing. Thug e leac chnàpailte a bha na stocainn, agus chuir e teòir de chlaidh timcheall air amhaich a' choin. "An do cheangail thu an cù mòr sin ris a' bhing fhathast?" dh'fhaighnich a' chailleach. Cho luath 's a dh'inns Dòmhnall dhi gun do rinn e mar a dh'iarr i air, snag, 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 siud a' chailleach am bad dhòmhsa 's i a' feuchainn ri thachdadh. 'S gann gun deach aig a' ghille anail a tharraing. Mu dheireadh chaidh aige air èigheach àrd a chlaiginn, "Ò, 's beag orm fhìn, a Charag a tha seo!" Nuair a chuala an cù dìleas ainm, leum e a-mach, bhris e snàthlainn gun strì, agus rinn e air sgòrnan na caillich. Dh'èirich Dòmhnall agus a-mach leis. Bha latha geal ann. Theich Dòmhnall, thriall e roimhe gu taigh a mhàthar, agus Carag còir air a thàil.